Tayib, wata wẽnnaam wẽna maand d fãa gilli kab segl sõngo wẽnna zoe d fãa gilli kap nimbaalga. Aywa, rɩla tɩ pagã sɩd na n yikame na n sɩd pidsi sɛɛl nin yookra ninga a sãn dɩk sã wala Wẽnnaam woli wo zugẽ a sãn ta n bool mora ka le ka ye. Ãhã, donc t'a kell n zĩnd be tɩ gõeem wa reka t'a gũsi, donc tɩ a rũm-gũud n wa n loog n na n piisi n kell yẽn paga t'a gẽ mora saka noore t'a kell n wʋm taab ne pagã bala n lagem ne wala n lagem ne tɩ kell n yẽ pʋga n yẽ pʋga ka kulbi a waama pʋga sẽn wa n vẽlga masã la n ta n tigim Banu Israel dãmba n togsba yẽ tɩ yãmb sẽn gomda jure yel yẽ tɩ yaa Wẽnnaam nin-sõa yaa wẽn-tũuda mam pa yeel yãmba mam tara pʋga yaa jure pʋga tɩ tẽngã na n kell n kɔ n gibl mora weoogẽ wã n tɩ yiis mora rʋʋgã pʋga gɛɛmã wa noorã sẽn pʋgda yaa bõe wãn yel-kãngã fãa gilli n pa wʋm wɛ ama wa noorã ama wa kãabgã n pʋgda wotone n yiis mora rʋʋgã pʋga tɩ mora sokd n yaa maan zãmbi mam beegr yaa bõe n beegr yaa bõe la n maale la b yetɩ bɩ-puula a zagla bɩ pagã zagla a zãada pʋga a yeelame tɩ yaa fo me ning yĩnã pʋga a tɩ yaa mora pãbr bala n pa mora tũudmã rʋg n kell sẽe fas la pa mora n tʋ boko yẽ tɩ fo tɩ mam maan wãna n ning mora vɩɩgo sã wala bʋka pʋga tɩ yaa bãmb sẽn wã la wotome yella n wa n leb wotone masa la tɩ na n yeelame fo meng sã n da bee ne Wẽnnaam ba yella sã n wa weege fo sã n bool Wẽnnaam Wẽnd maana wãna a sakd boolgo naamã wa sẽn kãaba fãa gilli a jure sẽn bool Wẽnnaamã Wẽnnaam saka boolgo donc Wẽnnaam pa lebsaamã wa doaaga a pa lebsa a jure me bõe doaa ye la yaa bõe kɩs Wẽnnaam sak sã ne abida doaaga yaa na tɩ mika yaa neda biime sẽn be sɩd zugẽ a bee sɩd zugẽ la a da be Wẽnnaam tũudum pʋga yaa ãma wa hak n zoma wã yĩnga yaa rẽn kɩs Wẽnnaam deega doaaga sãn tɩ mi t'a tõnd la woto tõnd loogda laasrẽ wã tɩ yʋʋm bala tõnd tɛɛsda na n yɩ to tɩ Wẽnnaam fãa tõndo Wẽnnaam maand d fãa yɩl kɛpɩ gũudum donc b wa n tʋ boka n tʋ yoogã n sɛ wã masã tɩ b yaa prɛ rɩ tɩ b sẽba mora n da na n lʋk mora n tɩ ne yaoogã pʋga la mora yetɩ b tall biigã wa kõ yẽnna tao tɩ b nan ka ning yẽna yaoogã pʋga tɩ yaa bi-peelã la yẽ rata tɩ b yeela kaye tɩ bii n ka tõe n zĩni menga la tɩ yãmb wẽn tall biigã wa kõ-ma tɩ b na n sa tall biigã wa kõ a jure t'a re biigã woto n kell n galg tẽngã la yik n maana dakara yiibu n naam sujuudã pʋgã n bool tõog naabã Wẽnnaam yaa woto bala wɛ ned n yaa wĩn tũud n sẽ yaa wĩn mita yɛla sã n weege bool tõog naabã Wẽnnaam ge fo n kenda wakati nuwã fo pʋʋsdame fo leta noore fo yãkda zaka fo karemda qur'ana fo kelgda waazu rãmbã tɩ wãnna fãa yã ãna soab yĩnga yaa Wẽnnaam yĩng wɛ la maana wã tɩ problème wa paam fũum tɩ zule wa paam fo ka tõe n bool soab n kãnga fo basd Wẽnnaam n kell zĩsa taaba ka zẽm wɛ ka zẽm sẽ la a jure sẽn na n nam sujuudã pʋgẽ na n bool saasã yopoe naanda a sẽn wa ning salmã la yẽ tɩ b rɩk biigã n kõ yẽnna tɩ b rɩk biigã n kõ yẽnna t'a tik biigã yõoga yẽ tɩ yaa gulam yaa foomã biiga man abuka fo sãam la ãna soaba tɩ Wẽnnaam na n kɩ tɩ bi-peelgã na n gom wʋd nugẽ yẽ tɩ mam saamba la a zagla n yaa zagl biiga n yaa rũm gũuda yẽ la mam saamba lasta abi fo ka mam baab ye tɩ zãma wa na n put ne kũnkũm yel-soalma tɩ b na n tã n tɛbg mora n pɩɩsda tʋma pɩɩsda sagda tɩ bãmb na n lebsa tũudmã roogã n me ne sanem n me ne bõn-bõe n kɩsa n maan woto n kɩsa tɩ mora yɩ tɩ aye yãmb n mi tɩ m tũudmã roog n daa to-to wã maan ne woto ba na n kõ maam yẽ ba lam data tɔ yãmb na n gɩ kesg kãngã pʋga ama wa n yeele tɩ Wẽnnaam da wa reegã yõora sã tɩ Wẽnnaam wa tẽesa nenga yoor pʋgsa nenga yaa doaagã reegame ka reege tɔ deega la woto a ka wẽg pʋg yãangã wa a ka wẽg pʋg yãangã ye yẽ da bee tũudum pʋga a basa sẽn yaa sõma n yɩɩda n tɩ tʋm sẽn yaa sõma yãmb faamda moorã wa bala naafɩla maaneg yaa sõma wa ma wa bool fo kẽng n tɩ saka yẽ me yaa sõma wa la dag mik n yẽda sõma na baa naafɩla maaneg n tɩ sak bõe n tɩ sak pʋg yãangã boolgẽ a n ka tõog n maan woto pʋg yãangã kaaba la Wẽnnaam n dɩ pʋg yãangã daooga tɩ jure bãnge tɩ ma wa hake a belmã yɩɩda naafɩla a bellma a zɩɩlmã a yɩɩda naafɩl maalgẽ donc jure bi-peelgã yẽ me la yiib n soaba sẽn gomi sã wala fukd pʋga a taab n soaba aywa sã na yeelame tɩ t'a kõn peelsa naas menga naas n soaba la bʋg soaba yaa bõndo afwan ashabul ukhduda qutila ashabul ukhdud النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. To wala yõ nami wala buka rãmb wɛ buka rãmbã bãmb yɩ neba n yet tõtba n da yẽnda sɩbgd Wẽnnaam yemsa. La sebgra bil yaa bõe yeelame tɩ yaa naab n de zĩnni n da tara a tɩɩm soaba yok tobr n kelg neere n da tara a tɩɩm soaba. Donc tɩ tɩɩmã sõmbã sã yẽ bala naab wẽnnaam bal koa yẽd n gisd naab yɛla naab bũmba fãa yẽnd n gisd. Donc tɩɩmã soaba a wa n koolam, a wa n koolame la a na n yɩ naaba tɩ sãne mam yɛɛme bɩ ka woto koolem kẽeme la m data n fõ yak bii fo kõmã pʋgẽ yaa n toor t'a wa mam nengẽ daar fãa t'a watẽ tɩ m zãmsda tɩɩmã yɛla, tɩ m zãmsda tɩɩmã yɛla baa mam sã n wa ki bɩ ned beeme na maan wãna na n leds maam y woto le masã tɩ naam na n sɩd gee bia kõmã pʋga ya bĩŋe sẽnga n tʋmna daar fãa t'a kẽne tɩɩmã soab nengẽ tɩ bulgda tɩta tɩ bulgda tɩɩmã. Donc daar yẽndaare yahuda yembe rahiba yembe sora noorẽ wã n maala tũudum doog wotone n tũud Wẽnnaam. Donc tɩ daar yẽndaare bio wã n pɩʋga beene n yẽ neda bii mola sẽn be beene n be a rʋgã pʋgẽ tũud Wẽnnaam tɩ bia na n soka t'a yeel bia yaa tɩ yã wã tɩ m be kaane wã yaa Wẽnnaam la mam tũuda naab la ning sẽn naal maam la a naal foom la a naal bõn-naalsã fãa gil chape tɩ a donc soab n be yaasa n yɩɩd n baab tɩɩmã soab wa la n yeel tɩ soab n kãngã n naal tɩɩmã so la leb n naal baab yaasa. Donc sãmbã sã gom-kãngã a ke bia zugẽ wã tɩ bia sã n me yiki be woo a sã n ta a ra ning a na n maan wãna escalier sã wala mõora nengẽ n dee koreng beene la a yaool n sã n yɛi tɩɩmã soab nengẽ to wa lebg n masa t'a sã n kuiid zaabre t'a lebg n ta yɛi n tɩ kalmra nengẽ n dee korengõ la a yaool n sã yira sã kãng masã a me wat wala tɩɩmã soab ning yibeoog pĩnna a ka wa tɩ pĩna a wata retaare a min kuiid yira tɩ yaa pĩnna a wata retaare. Donc t'a sã me wa mõra ne tɩɩmã soab nengẽ la tɩɩmã soab sẽn maan wãna paba yet'a paada poore t'a sã n leb n kur yira yaasa zakarame ka basd ye t'a paada sor n deemde. Donc t'a dɩk problème kãngã wa tags mõra yetɩ haya mam wat kaane wã mam paada retaare tɩ tɩɩmã soab me n pabd maam m zakarame n pabda maam me tɩ mõra na n ka solution n yeela yaa fa sã n me n ta wala tɩɩmã soab nengẽ t'a sã n na n zabẽ bɩ yeele tɩ yira rãmbã maan maam sogla yaa rẽn kɩs mam ka paam yɩ pĩnd ye fa n leb n ta yira rãmb sãn na n zabẽ bɩ yet tɩ yaa tɩɩmã soab maan maam sogla tɩ m ka paam n loog pĩnd ye yãmb tɩ wa zɩl n beel la bɩ ka woto la moẽmã yeelame tɩ zĩri kãnga zũnub ka be a pʋgẽ ned sẽn na n yage tɩ a malgr yʋʋr yĩnga zũnub ka be yã wã pʋgẽ ye ned sẽn na n yage a na bao malgr neb a yiib ne taab tẽn-soka zab-zabdb a yiib ne taab tẽn-soka fo tɩ yage tɩ fo yagbã masã raabã yaa bõe yaa neda tɩ malgr kẽ silaamã yiib sẽn na n zab ne taab yẽ tɩ b kõn gom ne taabe fo maal sẽn na maale na yɩla tɩ paam n gom ne taabã fo yik n tɩg n tɩ yẽnd yaa wã yẽ tɩ a yãmb zabra bila menga ay bãng tɩ yaa Wẽnnaam kõdg la fo zabd n taagame a le maana nimsa a maana nimsa la a wulgd n tɩ yẽ ka mi a bõe kɩs menga wa sẽn yel kãngã meng ye la wallaki baa fɩ ka le beng sũurã pʋg ne foom ye yẽ menga yaa fo fõo saa kãngã yã wã sãn de zĩini tɩ sũurã de yikame tɩ yaa 100% a maana wãna a sigdame t'a leb kẽn-kẽngã wã soab nengã n tɩg n tɩ yeela a zagla yeelame tɩ yẽ ka mina n dɩka sol bõn gom ne foom me walla sɩno yẽ sũurã rũnã rũnã yẽ yãka zabra a sũurã pʋgẽ fas yẽ yaa fo foom to tɩ neb a yiibã wa sɛg taaba n laadẽ la b ga taab nugu tɩ yaa wã geed n tɩ yaa yã wã soab reng n maan wãna n basa nengẽ wã tɩ yaa wa me geed n tɩ yaa wã zagl n maan wãna n basa nengẽ wã. Donc tɩ zĩiri kãngã wotone wã dĩinã yeelame tɩ yell fãa ka be a pʋgẽ, yell fãa ka be a pʋgẽ. Kedalika gãlg la ning mõra sẽn galg n wudga karen-biiga yell fãa ka be a pʋgẽ. Donc daar fãa biiga a reegda mõra nengẽ la reega tɩɩmã soab nengẽ tɩ fãa gill biiga a kogda a pɔga tɩ biiga wa zĩndi soa yiib la woto naam sẽn dɩke soaba wẽnde la yaa bʋgr soab n be sɩd zugẽ yaa mõra n be sɩd zug bɩ yaa tɩɩmã soab n be sɩd zugẽ t'a sokda a menga daare yẽn daare a wa n wa ta sẽn wala n digda korengã weoog kɔa a tɩ mikame tɩ yaa rũngã yaa bõn-bãne kẽe woto n kẽ n kell n baar sora n zabdẽ tɩ nebã ka loogd ye tɩ nebã wata n kell n escalade n kell n pid woto tɩ rũngã yaool n be sora tɩ n sok n zab tɩ ned da pẽlga ye ned ka tara taoog n na n digame la biiga n kell n zaoone n dɩk kugri yetɩ allahumma yaa fo soaba wẽnde sã n tɩ me tɩ mõra n bee sɩd zugẽ mõra la yãmb na wẽn yɩ tɩɩmã soaba mam sã n lob kugrã baa yõ kurungã n kurungã tɩ nebã paam sor n loogẽ a n sɩd lob kugrã wotone wã yagra tɩg n tɩ yõk rũngã tɩ rũngã na n kell n vik n lʋɩ n tar kũum bala tɩ nebã ta tɩ a sogɔ a ye a n ta wata na n dɩ kibara n togsa a karsaama a n togs mõra la mõra sẽn na tɩ yaa bõne. Yaa foom n biiya rũnnã fo yeela tɩ zĩigl ninga fo yɩɩda maam masa, fo yɩɩda maam la mam miime na Wẽnnaam na n zarba foom. Fo poorẽ dãmbã ka tõe n ka nams sõom ye. Ba b sã n nams sõom to-to, mam naaga foom ne Wẽnde da wa wilg mam zĩig ye, da wa maan bõe, da wa tee mam zĩiga tɩ b na wa kʋʋ maam zaame. Tɩ bia yetɩ koɛ ka bee rẽ tɩ naabã soagendmã sã n da zĩig ne naaba nin-kã yʋʋm bʋg bʋg bʋgo tɩ b tɩ pẽn tɩ b ay t'a bee na zõ-noma daar n daare. Tɩ bia wa bool naabã soagna n yeela t'a wa tɩ yẽ mi neda ba maan kɩ t'a n gos Wẽnnaam bal fãa saa kãngã naab na maala wãna yẽ nina na n wa gee n bia yelle laafɩ na n waame. Bala wala yeelame tɩ naabã meng da boonda soab n da kota menga, a da boonda soab n da kota menga. La soagna sẽn na n sok bia yaa tɩ soaba tõnd be n yɩɩd baab la yẽ tɩ n ge soaba tõnd be n yɩɩd n baaba soab n kãngã naal mam la naal yãmã la naal n baaba. Tɩ soagna na n sɩd yik n solgẽ n naal bia tɩ b na n kẽ mora neng, tɩ mora na n sɩd gos Wẽnnaam n saa sogna nifa bɩ ka woto t'a nin-biisã wa t'a pɛg Wẽnnaam tɩ sũurã noome n dat na n pɛg mora la mora la pɛg maame pʋʋs Wẽnnaam barka naam la ning sẽn naal maam la naal fooma na kãngã leb sũ nin-biisã. Donc sãmbã sã t'a na n yool n yeel soagna tɩ fo sã n kul yira b na n soka foom n ge maala wãn fo nina wa la kẽng pãnga n da wa tees mam zĩig ye. Tɩ soagna na n sɩd kuli a n ta wa naab sẽn yẽena t'a wa tɩ na nin-biisa naam sokã yẽ fo maala wãna n paam nina la yẽ tɩ kad shafani Allah, yaa Wẽnnaam kõ mam laafɩ a wẽnd n be leb n yɩɩd maam la yẽ tɩ n ge soab n be n yɩɩd fo soab n kãngã naal fo la naalmã soab n kãngã kõ mam laafɩ naab tɩ b sɛb sognamã sã tɩ b na n sɛb sẽen sogna woto tɩ b ka bak n bɩ a noongã pʋgã yẽ t'a togs maala wã t'a wa paama nin-biisã sɩbgrã wa n loog nugu t'a na n yet tɩ bia yẽ sababu tɩ b na n yõk bia me n sɩbg bia b ka bak n be ne bia tʋgã wa n loog nugu tɩ b na n tɩ a soaba tɩ bia na wa tees mõra mõra sẽn wa n bãn tɩ hey bãmba wata yẽ nengẽ wa tɩ mõra na n zẽka nung gos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deegã yõora mam tame tɩ mõra kiime n dɛga mõra maala kaalem n dɛga saa kãngã yel soalem waame tɩ mõra tɩ naabã na n soka bia yaa fo maal wã na n ba yelg la yẽ tɩ ay ka mam tõog yaa Wẽnnaam soab la ninga sẽn naal mõra naal mam la naal fooma yaa na-kãngã tõogo la a ba wa sẽn na n yeela tɩ wallahi soab ka be tɩ sãn ka maame la m na n kʋʋ foom fo bãng tɩ yaa maam la fo soaba yeyi t'a na n sɩd boole n moone tɩ tẽngã rãmb na n yi tɩ b na n tall bia n tɩgd sɛb ne tɩɩga tɩ naabã na n tall peem wãna na n woto bia nebã nifẽ n kʋ bia tɩ nebã yẽnne tɩ bãng tɩ yẽne sɩd yaa Wẽnnaam yẽne yẽla Wẽnd kɔa yãmb pa ne yeela kesao pʋga yãmb n yɩ Qur'ana pa kesao kãngã rega beene nabiyaamã diirã wam waame wa gom kesao kãngã yelle yeelame tɩ naabã sãn ning wala peemã wotone n kell n tak wotone peemã sãn ta la n kell n pesgdame kell n bas bia a ka yõkd bia ye avant t'a na n ka maal woto nananda na yela tɩ goma d da wa gãngãnga ye avant tɩ naabã na n ka se bia ne tɩɩga a boola a sogendãmbã a sodaasa n yõk bia n koba yẽ tɩ b kẽnga n tɩ yõk n kẽng koɔlga n dɩ kɛla me rat n soka n dɩk bia maan wãna n lob koomã pʋga tɩ bia ki la b wa tɩ sodaasã na n sẽn tar bia n kẽng koomã pʋga b wa n yaa prẽnda tɩ na n lob bia koomã pʋga la bia sẽn na yɩ allahumma kfinihim bima shi'ta soaba Wẽnde sɛk maam yib wẽngã pʋga ne yãmã Wẽnnaam wã n dat bũmb la ninga tɩ Wẽnnaam kɩs koɔlgã na n kell maan wãna miim nebã tɩ koɔlgã kell n wɩsgẽ tɩ sodaasã fãa na n kell n bɔd koomã pʋga n tar kũum bala tɩ bia tɩlg n yi n wa naabã nengẽ tɩ naabã soka n geeya fo nebã maala wãna la yet tɩ Wẽnnaam sɛka maam n yib wẽngã pʋga naab na leb yɩ sodaasã taaba yẽ tɩ b yõka n tɩg n bɔ tãngã tãng yaa sɩnenga n dũnã yĩngrã a sã n lebga noorã poorẽ bɩ tall ne wãne a sãn ka sake bɩ bã yẽna tɩ yĩngrã wã maan wãna n wa lui t'a tar kũum bala tɩ sodaasã na n sa tar bia yaasa n tɩ roog tãngã la bia sẽn na leb n gos Wẽnnaam yẽ tɩ allahuma kfinihim bima shi'ta soaba Wẽnde sɛk maam ne bãmba n yi bãmba wẽnga ne yãmã Wẽnnaam wã dat bũmb la ninga tɩ Wẽnnaam na n kɩ tãngã na n miim neba tãngã na n miim neba tɩ sodaasã na n kell zog n wa lui tẽngã n kell maan yõor gilli tɩ bia kell n sig ne laafɩ n wa naabã nengẽ a n yee tɩ naabã na n wa yõk bia masã la n kẽnd zɛɛg wã maan tɩg n sẽbe tɩ mam meng n na n kʋ foom masã ne m nuu t'a sã n tak peema la peema n la yɩd n bas bia sã n tak peema la peema n la yɩd n bas bia la bia sẽn na n wa yeel naabã yaa ma anta biqatili hatta taf'ala ma amuruka fa ka tar daar n na n kʋʋ maam fo sã n dat na n kʋʋ maam. Yaa foke fõa n na n sak n pʋgẽ sagl nins mam na n sagl fooma fãa n sak n tʋm-tʋm kãnga bɩ bãng fo na n tõe n kʋʋ mam sasa kãnga. T'a sok bia tɩ wala wan to-to la bia yeele yaa fo sẽn na n moon neb n bool zãma wã tɩ zãma wã kʋɩ tẽngã rãmb fãa gil ned n sɛ maam bɩ ka woto saa kãnga fãa yãk peema bʋ yetɩ bismillah wa rabbil gulam, mam takra peema ne Wẽnnaam yʋʋre n yaa bia sãamba n ba peema ge bõe n na n yɩ t'a sɩd moon n bool neba tɩ nebã wa sɩd pidi t'a sɩd seb biiã wa a sar sãnna pʋga t'a taka peema ka sak n na n yeel biiã sẽn yeela bũmb la ninga ye t'a sãn tõ la peema n kell sobgo tɩ yool n peema masã la a yool n wa yeel tɩ bia neka n yeela fa ka tõe n kʋʋma rɩla fo yeele bũmb ned mam yeel fõoma fo wã na n sak n yeele bismillah tɩ nebã yaa sẽn kelgde bismillah ne Wẽnnaam yʋʋre wa rabbil gulam n yaa bia soaba tɩ naam na n sak maan wãna n sak n sog yẽnna dẽng ned peemã la n tak peem tɩ bismillah wa rabbil gulam a sãn bas wotone bala bia yõga tɩ n sok la peemã sẽn wa n kell n sẽne tɩ bia tar kũum bala tawhiida vẽnegame wã nebã bãngame tɩ naabã ka bõe a ka wẽnd yaa ka baa foy ya le murgẽ naab ka baa foy tɩ nebã na n maan wãna tɩ nebã na n pʋʋ ne kũnkũm la b zẽk b koɛɛga n wʋlgde amanna birabbil gulam, amanna birabbil gulam, amanna birabbil gulam, tõnd koosi ne biiya soaba, tõnd koosi ne biiya soaba, tõnd koosi ne biiya soaba tɩ naab zugã yiki naab yetɩ a yẽla Wẽnnaam aye fo la Wẽnd bugẽ fo wa na no-biya fo ka pʋd Wẽnnaam yʋʋr la soab n kãngã la tõnd soaba naab yeelmã sã yẽ tɩ yẽ ratame tɩ b na n tu bokõ n tu bokõ n yõgenda giisã pʋga la b yõg tẽngã na nebã yembr yembre wa tɩ n sagd bugmã pʋg beene sãn sak n yetɩ yaa maam la Wẽnnaam me bas yẽne sẽn ka sak n yetɩ yẽ kosi ne biiã soaba bɩ maan wãna lob ne bugmã pʋga tɩ b na n sɩd widg bugmã wotone n wokd mumin dãmbã vɩɩse n sagd bugmã pʋga. Wallahi yẽla Wẽnnaam yeel sot Burujã pʋgã yetɩ kutila ashabul ukhdud Wẽnnaam kãa beedẽ beene boka rãmba annaari zati lwukud ad yaa bugum yaa la giisi la b n wudg boka pʋga iz hum alayha qu'ud tẽegẽ wakale ninga ba meng n wa maan rõ n zĩnd wala boka noorẽ n wokd mumin dãmbã n sagd beene boka pʋga wama nakamu minhum b ka sɩbg mumin dãmbã baa f beegrã yaa bõe illa an yu'minu billahi alazizi alhamid yaa nin-kɛsã la m sẽn kõb sɩd ne Wẽnnaamã naab la nin yaa wilim naaba yaa pẽgd naaba yaa wãna yĩnga la b sẽn sɩbgdba yãmb pa ne yella. Donc t'a la woto tɩ b sag nebã yembr yembre sag nebã yembr yembre b wa n taa pag ne a biiya tɩ biiya yaa bi-pɛɛlga tɩ b yeel biiya yaa paga fo kõ sɩ ne Wẽnnaam bɩ fo kõ sɩ ne biiya soaba paga kõ sɩ ne Wẽnnaam la yẽ gesdẽ wã sã n tɩ mi tɩ a yẽ meng halkra yel fãa ka be la m biiya do ge bii pag n nonga bii to-to. Donc pagã rat na n maan wãna na n yẽ tɩ yẽ kos ne naaba ne yẽle tɩ yẽ paam tɩ basa yẽnda tɩ yẽ bia paam maan wãna n pa wʋm bia paam n põse la Wẽnnaam sẽn na n kɩs b peelgã na n gom na n ya tɩ yaa amma isbiri fa innaka ala alhaq yaa foom n maa maan sugr n ke bugmã pʋga la b bãng tɩ b be sɩd zugẽ bɩ peelã n gom na maa wotone tɩ pagã yetɩ mam kos ne Wẽnnaam tɩ b na n tus pagã na bia fa ning bugmã pʋga. Donc bãngdbã yeelame tɩ yaa yẽ wã n paada taab n soaba tɩ Wẽnnaam nabiyaamã Isa n yaa Mariam biiya yẽne n paasda naag sẽn soaba tɩ yaa wala kom peelse sẽn gom b ẽ maram nusẽ tɩ b na n ka sɛk baa fo ye Wẽnna maana d fãa yɩl kab segl sõngo naam. Donc Adam Isa yeelame wa wotone la a yeel ka tɩ wã na a yel solgemde bɩ peelgã wa tʋ n gom naamã n teesda n kota yiib zĩiga la tokda na a soaba la a wulga bala ned sã n na n tɩ soka sã ne dalile a sẽn na n tik n paam yẽ la a tahzani n ma da saam sũur ye kad jaala rabuki tahtaki sariya ad Wẽnnaam parga kõ nina fo ning taoore ay gom ka rat na n yeelame falam yansaki Wẽnnaam pa yĩm fo yelle bɩ yen gomnãmã wa wotone walam yatrukuki kedalika Wẽnnaam ka baa foom me gom kãngã noor la Wẽnnaam sẽn gomna nabiyaamã Mohamad salallahu alayhi wasallam sã ne nabiyaamã kõma sẽn wa n maan kaalmã bɩ ka woto tɩ ya su-sã n kõ Wẽnnaam tũn-tʋʋma tɩ kɩ vẽendãmb maan wãna zãnga nabiyaamã. Yet fo me tɩ yaa Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋm la fo yaa Wẽnnaam nin-sõng la maala wã tɩ Wẽnnaam kʋʋ fo kɔma Wẽnnaam kʋʋd fo kɔma fo yaa abtar wɛ. Abtar maana yaa bõe? Maana ned n ka tar poore, maana ned n na n ki t'a kõn tol n basa poorẽ. Fo wa Mohamad yaa woto soab wɛ. Fo na n kiime tɩ fo yaa ned poor sẽn wãage, fo ka tar kɔma, fo kɔma la Wẽnnaam sẽn koodẽ wã la sãn tɩ mid fo yaa nina ning yaa Wẽnnaam nin-sõng, yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋm wa fõ n wilgdẽ wã yaa maa la wã tɩ Wẽnnaam maan fo mel-kãnga. Nebiyaam yaa ninsaal wã bɩ ka woto gom tus Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã, alayhi salatu wasalam. La Wẽnnaam n sika sʋʋra kãnga na n yubsa nebiyaamã nenga yẽ tɩ wadduha, Wẽnnaam wẽena ne sõora, wallayli leb n wẽe ne yũngã iza saja. Wallayli bɩ ka woto sõng yãmb na yaara wã wadduha wallayli iza saja, n wẽe ne yũngã t'a sã n wa sobge wẽelgã bil yaa bõe? Ma wadda'aka rabbuka wa ma kala. Abi Muhammadu sõma, Wẽnnaam ka bas fõom me, Wẽnnaam ka yeeb fõom me. Wala al akhiratu khairun laka min al ula, la tɩ Wẽnnaam sẽn na n kʋ fõom laasã daara yaa yẽnd yaa sõma yɩl Wẽnnaam sẽn na n kʋ fõom dũni wã laasã yaa sõma ne fõom yaa n yɩd bõe. Mi tɩ gom kãngã tɛka a sɛka nabiyaam la Wẽnnaam baas n kẽnga ne bõe sũ-noogrã na n nooga nabiyaamã sũuri. Saab sã yetɩ bãmb wa zĩnd Wẽnnaam nabiyaam daara yembre tɩ nabiyaam sulgo zugã, nabiyaam sẽn wa n dooga a laadã mikame tɩ malɛka Jibril n siga nengẽ n yeel zee t'a gʋlse tɩ Qur'an wa sʋʋrã n wa: inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa abtar. Aya la wotone yaa foma Muhammadu tõnd na Wẽnnaam kʋ foom kaosar koelga tɩ koel-kãngã la tafsir wẽeme tɩ nabiyaam dãn 213. Ba fãa gʋsa Wẽnnaam koel-kãngã tɩ Wẽnnaam pa kõme tɩ Wẽnnaam lek n kõ nabiyaamã na a poorẽ dãmbã tɩ yaa kado. Tõnd na Wẽnnaam kʋ fooma bɩ Muhammadu kaosar koelga tɩ yaa kũuni sãn tɩ mi tɩ a boto yaa fasalli lirabbika, yik n pʋʋs soaba Wẽnnaam yĩnga, wanhar, la fo kodg kibsa rũngã, inna shani aka, la fo bãng fo bɛɛba n kisi fooma nabiyaamã huwa al abtar, bãmb la poor bãmb yẽ la nina ninga bõe poor sẽn waagẽ la ka fooma bɩ Muhammadu poor n waag. Wẽnnaam maana fãa yel ka b segl sõngõ a nabiyaam yʋʋr sẽn ket n wit bugum n gom kãngã kibar be dũni bɩ tõnd fãa zĩ wa tũ ya nabiyaam kõm la Qur'an yeela woto wa tõnd ya nabiyaam kõmma. Bala sã n wa yetɩ zagla paga yaa fo ma yaa a sɩda yaa fo me masã yaa fo baab wa. Wẽnnaam yeela tõnd Qur'ana pʋga tɩ nabiyaam pagba yaa mumin dãmbã ma rãmbã. Donc tɩ nabiyaamã tɩ yaa tõnd tĩn-tʋʋma, yaa tõnd nabiyaamã, yaa tõnd zu-soaba, leb yaa tõnd sãamba bɩ ka woto. Wẽna maana d fãa yel ka b segl sõngo wẽna vɩɩm na dĩinã wẽna wa baak n na dĩinã mikame tɩ wakata me kẽeme inchallah. Rũnã sõsgã na n tɛka wotone d n gom tɩ zemse wẽna koda yel-sõmne d wa n tɩ tʋdg zĩig ninga gota Wẽnna wẽna yaa pʋd zũnub rãmbã gota Wẽnna wẽna galgd zamana baa n kõdo, wẽna galgd zamana baa n kõdo, wẽna galgd bayɩla baa n kõdo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حلقة القادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.